Shalom everyone, and welcome to Learn Hebrew Now. Today, we will dive into practical sentences for everyday actions, all in the first person. Through these sentences, you'll learn verbs, build your vocabulary, and master Hebrew sentence structure naturally. I will give each sentence in Hebrew with its English translation and pronunciation, in both masculine and feminine forms. Try and repeat after me to practice. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To say, I shower in hot water. As a male, say, אני מתקלח במים חמים. I מתקלח, shower, singular male, במים, in water, חמים, hot, plural. And as a female, say, אני מתקלחת במים חמים. To say, I wash my hair. As a male, say, אני שוטף את השיער. I שוטף, wash, singular male, את השיער, the hair. And as a female, say, אני שוטפת את השיער. To say, I shampoo my hair. As a male, say, אני חופף את השיער. אני חופף, shampoo, singular male, את השיער, the hair. And as a female, say, אני חופפת את השיער. To say, I apply conditioner. As a male, say, אני מורח, מרכך, שיער. אני מורח, apply, singular male, מרכך, softener, שיער, hair. And as a female, say, אני מורחת, מרכך, שיער. To say, I scrub my body. As a male, say, אני מקרצף את הגוף. אני מקרצף, scrub, singular male, את הגוף, the body. And as a female, say, אני מקרצפת את הגוף. To say, I soap up. As a male, say, אני מסתבן. אני מסתבן. And as a female, say, אני מסתבנת. אני מסתבנת. To say, I am soaping my hands. As a male, say, אני מסבן את הידיים. אני מסבן, soaping, singular male, את הידיים, the hands. And as a female, say, אני מסבנת את הידיים. To say, I rinse my body. As a male, say, אני שוטף את הגוף. אני שוטף, rinse, singular male, את הגוף, the body. And as a female, say,
אני שוטפת את הגוף. To say I am bathing. As a male, say אני מתרחץ. אני מתרחץ. And as a female, say אני מתרחצת. אני מתרחצת. To say I apply body cream. As a male, say אני מורח קרם גוף. אני מורח, apply, singular male, קרם גוף, body cream. And as a female, say אני מורחת קרם גוף. To say I put on deodorant. As a male, say אני שם דאודורנט. אני שם put deodorant. And as a female, say אני שמה דאודורנט. To say I brush my teeth. As a male, say אני מצחצח את השיניים. אני מצחצח, brush, singular male, את השיניים, the teeth. And as a female, say אני מצחצחת את השיניים. To say I put on makeup. As a female, say אני שמה איפור. אני שמה put איפור, makeup. To say I shave my beard. As a male, say אני מגלח את הזקן שלי. אני מגלח, shave, singular male, את הזקן, the beard, שלי, of mine. To say I dry myself with a towel. As a male, say אני מתנגב במגבת. אני מתנגב, dry myself, במגבת, with a towel. And as a female, say אני מתנגבת במגבת. To say I comb my hair. As a male, say אני מסרק את השיער. אני מסרק, comb, singular male, את השיער, the hair. And as a female, say אני מסרקת את השיער. To say I dry my hair. As a male, say אני מייבש את השיער. אני מייבש, dry, singular male, את השיער, the hair. And as a female, say אני מייבשת את השיער. To say I wash my face. As a male, say אני רוחץ את הפנים. אני רוחץ, wash, singular male, את הפנים, the face. And as a female,
say אני רוחצת את הפנים. To say I clean my ears. As a male, say אני מנקה את האוזניים. אני מנקה, clean, singular male, את האוזניים, the ears. And as a female, say אני מנקה את האוזניים. To say I trim my nails. As a male, say אני גוזז את הציפורניים שלי. אני גוזז, trim, singular male, את הציפורניים, the nails, שלי, of mine. And as a female, say אני גוזזת את הציפורניים שלי. To say I spray perfume on myself. As a male, say אני מתיז על עצמי בושם. אני מתיז, spray, singular male, על, on, עצמי, myself, בושם, perfume. And as a female, say אני מתיזה על עצמי בושם. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you will be the first to know when I release more videos.